Sumí sin posta bhíag Martin O'Kane leis an campa géh in ágáil. Agus fin mlíon 1956 bhí sé gabar mar stát televíse chu ran gan eistrúchain. An bhblion rih sin tá dathí ó chuine mar olaf le gailge a gláiste na tíóide. Agus thug an som líon 1956 thug dathí ó chuine Martin isteach a gláiste na tíóide, tu nearna tú sin a rathaí. Well, ní cheadar a gur thugus isteacha ceapacha a gláiste na tríóide, nar a hána isteach mar olaf tuigeachtom na raibhanírin a bhí an ábalt ar an obair a bhí le díana bhí dhéanamh gceart, agus go raibh gain le duine go meach an gháilean ó chuchas a gé, agus go meach cailíochtaí sa na tríochta gé. Is at a rudé a fuair mar amach ní nach chuna, ná raibh éana bhain in éana an éirin go raibh na cailíochtaí a bhí a stáil bhuain ach Martin O'Kane. Tuigim, agus cé mar deire leis, cé mar bhí sé mar bhúnteir? Wel, de bhúnteir úntach ar fada de réir mar hiigim, maar ní bhainneach sé le bíasa bheit láhéad agus na léachta, tá is gut ní féidir leis an ólah do leisteach i ggéisteach leis na léachta, ach ba léir go raibh na mig léin anna híochrach ar fad chun léachta son. Agus níor bhéin ún é sin, mar gan bacant le nós mar scríóid, le na chumas ar an ngálinn, ach dhéanach sé anna chuid olúcháin. Sé sin le a hífa dolisteach a léachta, agus bart mór papéri i gé. Taide agus scrúdú dianta gé ar gach fahib, sar raich sé isteach in éon lécht bheog húrach pas churmisteach, bach an obair chéanna dianta gé. A gcónaí tá léachta he leon a raich isteach a lécht, le súil go gynódíist ar rodéigen agus iad na seasamh ar gusa. Níor sin do bhartíín riamh. A rathaí bhá agus bhór le Martin O'Kane coláiste na tíóide. Céir de cheap an coláiste dó, céir de cheap na holamh eile dó? Well, is dóilm go raibh cion i gachéin éis, go mórmhór na daine bhí am an scrúdathe agus rodíad an taisan, mar Martin an duine bhúisce go meach na papéirí cearta ige agus na marcanna choristeach ige ceart. Ach a fáirte héin sa chláiste bhí anna bheasa go héir, de higadar nar ar óscoile den chná taise, ach mar sin héin go raibh cumasú na scríóireachta ige, agus gur chuine anna bhaid góile duna anna dhíirech anna bhacánta. Haine sé sin leo. A rathaí, deirtar faoi Martin O'Kane gur chuine trodach a bhí an. Duine antrodach ar fad agus luitir an rud a hálanún dealagan le Faulkner an teire idechis. Bhí tusan sin, céir de bheas tus agus do lehéide faoi an mealach díireach a bhí leis a gaiinach ar a gcuisin. Duine é a chruid, go duine é Martin a chruid ar fag a héil. Ar son an phobail gur fáiscach as é, pobal na Gaeltacht. Agus hiig sé gur bhar chéile éire agus an Ghaelann agus an Gaeltacht. Tá bhrí sin nuair a chiaach sé í a gáir an chusar bulg a dhimmart ar an Gaeltacht. Well, héach sé le baine, cha mí éis sin ará, héach sé le baine, ach an éon doch rééis sin?